Manja Police Station kaparlo Manja hithi adung kedo National Highway 39 atovarpi bridge mate adolong along keter kevar ajok kamentu kamen-oi rat atum arji dingklui pen kangnim nang. La-anchot ta kali laso along school ahem sitame adung do, kacharli osomar atum sitame arnivang ta kamentu kamen-oi angnim ajok kaphere meme akeso kelongji angring the-o. La-an arji keding laso kamentu kamen-oi Manja Town Committee atum konatlo lapen amek angno hodai ta kamentu kamen-oi angnim anghu anukan chidip rip anta pi apotsi ingsamrilo pusi ke-ongdung arat atum ningjepon. Laso ateng pulote charli osomar lapen Karbi Anglong arat atum keso kelongji aphan angring thepik lapente Manja Town Committee atum along kaprek katerek ponji aphansi Karbi Anglong arat atum choningripon pado. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.